Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu onorá beggúnoré Romzan mubarok. Aijja 9 tarík, 3 mac, 2025. Aijja yá agilam bói onorár muúntun kessú Ruáingar hóbor loiyóre. Hás gorí aijjar hóbor óilde, Aikkafor mazé milithérir hámlar zoriya añárar Ruáinga ókkol ocánti duk fadde iínor babote kessú hotá hoiyúm. Ar yíantu ek cápta dóri Bangladecór muhájer kemfor mazé Arkanor mazé zendilla Mog loi milithériror larái solér, héndilla Bangladecór muhájer kemfor mazé yó añárar mozlum pablik loiyóre dhoilla bodhoilla tonzim ókkol asé dé, tonzim ókkol loiyóre larái gorédde, endilla kessú hóbor onorár muúntu hoiyúm. Fore zaiyóre uggúa báiyor kilip fúnaiyóre aññí fúañrati kessú juab hísafe hotá hoiyúm. Onorá fúañti tákiyóre fúniba bóli aññí acá gorír. Tóile aññí age cúru gorí, Arkanor zennán Sittwe town asé Aikkaf, yíanor mazé din bodin lattár mazé Mog loi milithéri loiyóre ódde age zendilla Mongdur mazé larái sollíl héndilla e lattár mazé larái solédde yíanolla Ruáingaroré bicí zulúm ókkol ór, zenne Ruáinga IDP kemfor mazé asé ar IDP kemfor baáre asé, iín beggílinottún hána loiyóre, solafíra loiyóre bicí dukkót bóli hoiyóre Aikkafor uggúa báiye report hísafe hoiyé. Eén óile tará, yá tarár hálot hondilla óibo? Aikkaf hotó dinor mazé azad ó, hotó dinor mazé Moge hári loi fare, yían to garanti nái. Milithéri ókkol din bodin bec bec aiyédde héndilla dahá zar. Mog ókkol ó bec bec din bodin zadde héndilla dahá zar. Tóile tará fottí din raitor thaimor mazé maramari goré, dinor thaimor mazé thánda. Aró dinor mazé thaime thaime eré milithéri ókkol Ruáingar gór ókkolor mazé góliyoré bát lizar goi, salon lizar goi, dicir mazé ziín fa híin loi loi liza goi háfele. Héndilla dhaháñçi ókkol gorér. Mor Ruáinga zati ókkol zetará decór baáre nizor koumolla báfa sinta goródde asó, onorá cúndor gorí hóbor loisó. Zenín IDP kemfor mazé añárar femili ókkol asé, etará ze honó kucóre duk gorí fare, ze kala gas loi, uániya loi rañdíyoré hádde endilla thaimor mazé, ze zagar mazé fañs fawa soil lage dé héçe ek cér azzé soil fadde hádde endilla thaimor mazé bát rañdíle mottón tará deci sóulite duk ói giyé tarattún, noóile Mog bagi aiyóre háfele, noóile milithéri aiyóre háfele. Añárar Ruáinga iín uácca mori zaibólla surot óiye. Yíantu boóut dinor onoráre zanai diya asé, tará racón ókkol nofar, tará hána loiré, háiddo loiré bicí dukkót. Toi tará hána faibóu hontú ar dibóu hondilla gorí tarár héçe otometik larái solat táke. Hás gorí decór baáre bútore zedún añár Ruáinga zati ókkol asó, murubbi ókkol, onorá dua goríba, hás gorí Aikkafor mazé zenín IDP kemfor mazé ar baáre añár Ruáinga zati ókkol asé, ínolla dua goríba. Acá gorídde onorá Aikkafor hálotor babote buijjó. Ehón onoráre aññí dháku tokkáda fus dahái diya. The Arkan Press Network hoiyé dé zennúa Arkanor Facebook page asé, gom gom hóbor ókkol tulé, sóiyi hóbor tulé, ze honó Moge mailleyó tulé, milithéri mailleyó tulé, Ruáingare mailleyó tulé, Mogore mailleyó tulé, endilla uggúa midiya ibá. Ibáttu aijja ekkán hóbor pablis goijjé dé. Arkanor mazé zenín añárar Ruáinga ókkol asé, iín beggúnoré dé tará bútore ehón asé dé 4 lákottú 5 lák, aiyá toba kissú hoóde 5 lákottú 6 lák ók, ze honó ekkán dóro. Iín beggúnoré zenín Mongdu Butidong Ratidong asé, iínoré dé asé tará yíantu serang goijjé, serang gorí intarviu serang di, gór habos añárar hotár mazé hoilé gór habos di. Gór habosor mazé Musúlman buli hoiyóre leká asé. No Bangali Musúlman no de, no Arkanor Musúlman no de, no Ruáinga Musúlman no de. Musúlman mani basa héen hoilé, dórmo héen hoilé Musúlman Islam. Tóile yala tarár torfóttun fottí fara fara ze taráre habos hín diyé iínoré óite ar no de zaga hínor mazé óite elan goríyoré Mog bagir torfóttun uottú hókum hísafe hoiyé dé, Arkanor mazé zenín Musúlman namor manúic asé, iínoré ze honókiye zodi ke Ruáinga buli hoiyóre dhakilé, Arkanor mazé zennín Ruáingga ókkol asé, iínoré zodi ke Ruáingga buli hoói dhakilé, Musolman iínoré Ruáingga buli hoói dhakilé, hítaroré hókumote zendilla ekcén aiyé, héndilla ekcén luwa zaibou. Mor báiyain, onorá gom gorí amól gorógoi. Arkanor mazé añára Ruáingga asé dé híinor hálot hondilla óibo dé yían onorá soó. Etará hoitó saádde, Arkanor bútore zennín añára gór hábos diyí dé, añárár serángor bútore Musolman ókkol asé, iínoré zodi ke ze honókiye, ze honó zatiye, ar héçe bútottun ze honókiye zodi ke Ruáingga hoiyóre estemal gorédde óile taráre kanunor uore ekcén luwa zaibou, yáni tará dhairek guli goríbou. Zodi ke tará ze honókiye Musolman ók ar Musolmanor baár kúle ze honókiye zodi ke Arkanor bútore manúic asé dé Musolman híinoré Ruáingga buli hoói dhakilé tarár uore ekcén luwa zaibou héen hoiyóre Mogór torfóttu elan gorí diyé héen hoiyóre Arkan Press Networkottún lekí aiccé. Yían añárálla kúb ekkán ocántir hóbor. Ó mor Ruáingga zati ókkol, añára hoddúr duri giyói dé héan hóbor iín fúnile buzí faribá. Hás gorí decór baáre bútore zedún añár Ruáingga zati añár abas fúnodde asó, onorá dua goró, kucíc goró, hon kucíre añára nizor decór mazé zai faijjum, ar nizor wotónor mazé zaiyóre nizor azadi loi soli faijjum, yían nize zar gáte kucíc goríba buli añí acá gorír. Aiyó tóile mor báiyain, ehón Bangladecór muhájer kemor babute kessú hotá hoiyúm. Bangladecór muhájer kemor mazé yíanottún gura 4-5 din lóti, 6-7 din lóti ódde, fottí ek din ruza uggúattú lóti cúru gorí aijja foijjonto fottí ek din larái. Arkanor mazé larái gorédde militari loi Mog loi, Bangladecór muhájer kemot larái gorédde ARA Nobi Husenor gurúp zennú asé híin loi, pablik loi. Ére mazé mazé ARSOr namó dóre ó, ére ARAr manúic héen hoiyóre añáráttu kiyólla fua foredde hoó faróne? Manúic hodún yar age sairjon dóijje dé asé. Giyói dé raitta tinnúa manúic dóijje, aññí onoráre zennán fotó deháir, ére tuáñra hañsattú zennúa manúic dekór, ennúa thuki aiyó fua dé híba óne náki noó, onorá soó sai. Tóile hóbor yíanor mazé hoitó saádde, giyói dé raitta cúkkurbaror foror raitor mazé, cónibaror agor raitor mazé zennúa Bangladecór muhájer kemor mazé Ruáinggar uore hámela goijjé dé, héndilla tinnúa manúic dóra háiye dé héçe, iín héen hoiyóre tará dahár. Añáráttu lagedde eçé uggúa thuki aiyó zennúa asé yá, ARAr komandar, manúic híbar dór lager. Zodi ki manúic híbar dóijje dé óile bicí cúkuriya hotá. Hé uggúar komand loiyóre bicí manúic héndilla maára loiyé dé héndilla asé. Tóile aññí hoiyúm dé, duniya yíanor mazé ze honíkkiye bála ham goijjé héen hoilé bálar notija fai zaibou, hórafi goijjé héen hoilé hórafor notija faibou hámaka. Tóile e manúic iín dóijje dé APBnor átor mazé asé, APBn honó héddur cúbida dé noó. Mal soillé héen hoilé, ói, córe giyói. Beggún héndilla duniya yíanor mazé ehón híba solé dé. Tobo koumor muúntu, duniyar muúntu aníyore héndilla dóriyore fisát bañdíyore fotó mari deháiye héen hoilé, yíanolla buli ekkána gorí dilor mazé kúci zahér goijjí, Bangladecór hókumotolla cúkuriya zahér goijjí. Kiyá? E koumoré bicí zulum gorér, fottí din iín onorár muúntu dé fotó dahái no fare, bidiyo dahái no farir. Fottí din lói lal kemp. Ki ki kemp, fottí kempor mazé fottí sairjon, fañsjon, sairjon, fañsjon, duizon, tinzon, endilla lói lal, noóle guli marer, noóle doñlo haçer. Iín hone hoóde Nobi Husenor manúic, uín hoóde Nobi Husenor manúic, mure Nobi Husenor manúice fana fana dóngco dóngco gorí ler. Añára yían dó báfilam dé, añárar ARSAr báiyain loiyóre, Nobi Husenor manúic loiyóre uggúa ói zargói. Endilla kessú hotá añárar báiyain dé hoói aiccé dé, hone añára nize hoói dé noó, añárar hoó báiye dé. Hoóde ARAr manúic hoóde góille gói, Arkanor mazé ARSA loi uggúa óiye, bilkúl noó, mogor misá hotá iín. Mure Arkanor mazé fotó maribólla kessú gil dóibo dhiyattún, tará dehé dúr zai fare dé. Tói yala híyan loi tará Arkanot giyé héen hoi kessú maincé eçé social media agora gorí felail. Yá dahá zadde tará ettefak óiye dé Ruáingga fúrai felaibólla. Ó bazi ókkol, eçé kessú kessú añárar murubbi ókkole hoór, goró larái goró, zaré zai mari fare, ar no hoiyúm, no maribólla ar no hoiyúm, en hoódde murubbi ókkole. Ar ki hoitó? No maribólla ar no hoiyúm, yala Zaré ze mari ze basi fare Bangladecór kemor mazé. Sai, pablik ziti fare, náki dahát ziti fare, náki hone ziti fare. Añára saiyum, añára tomacá saiyum de ala. Bangladecór kemor mazé zenin añárar pablik ókkol asó, mor maa boin baf báiyain, ó juwan fuain ókkol. Ze tuáñre maitto aiyér, híin tuáñr dóil, tuáñr báiyor aggú manúic mari zargói de íba tuáñr báiyor dóil saiyó. Tuáñr dhákottu mari zargói de zaiken fare, zaiken fare yá social media mazé aiyóre ar ettefak ói zagói hén hoiyé mar. Maramari do, maramari di zaré mari ze ziti fare. Sáf ói zagói, sol saille fán, dán saille fán, zan urai fán. Futtani ói zagói, mari tari leder feder gorí sáf gorí zenin sóiyi gún táki faribá. Dahát gúin ze mari gorí basi ri cíngor dóil gorí basi táki fare, íte bahádur. Añár nozdikor mazé. Eén óile maramari goró. Maramari goró lamat. Zaré mari, pablike mari zodi ke dahát fúrai fela faijjé hoilé pablik zita, pablik híne dec loi faribó. Zodi ke dahát 10, 20 zon, 100 zon maincé zodi ke 14 lak manúic mari fela faijjé hoilé, añára taráre dilottú sófor goijjum, tará Arkan gura loi faribó yián. Buzí faron né? Zodi ke 200-300 dahát maincé zodi ke 14 lak manúic mane mari fúrai fela faijjé hoilé, iínoré añára yó salute goríyum, salam goríyum. Decór baár hoilé 30 lak asé de beggúne. Kiyá? Hítara to bahádur fuain. Tará 300 maincé zodi ke 14 lak manúic mari fela faijjé hoilé tará bahádur. Hétalla añára taráre salam goríyum. Zodi ke tará 300 maincóre zodi ke añárar 14 lake baijja fúrai fela faijjé hoilé tará Arkan azad gorí faribó de añára dilottú mani loiyum. Acá gorí modde onora Bangladecór hálotor babote buzí faijjó, hás gorí dua goríba, Bangladecór hálot hédde cúbida nái. Din bodin dahát baré zargói, koum fúrai féler, moloi ókkol fúrai féler, edún edún dari loi loi, dari ódde haçi féler, kummare kummare, muk ódde haçi féler. Ó mor murubbi ókkol, onora ekka dua goríba, Allaye zeén naki añára Ruáingaré rahámot goré. Aiyó tóile ehón uggúa báiyor hotá fúnaiyum hoiyé de, bái íba honnúa hoilé añáttu namán foráigiyói giyói. Turkir mazé táke de uggúa cóidir fua bóle, Arosor fua. Híte beci mazé mazé beci rekod ókkol lama. Aziya yó kúb beci lamba rekod lamaiyé, 40 minit hoi falla, aññí ekkán onorare barí mikká ma gorí fúnai. Aññí fúañrate kessú hotá cíkaiyé diyum. Cíkai óile mani ki hoódde, kissú kissú ere bái bái sual goijjé de asé. Aññí sual hínor juab diyum. Onoráre, onorár muúntu aññí age ekkána gorí fúnai. Onorá fúni só, ki hoitó saádde, ekkána gorí aññí cúru gorí age onorá fúno. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beggúnor Ramadanul Mubarak. Eçé hotá ekkán giya táki. Toi 1982, prai 42 bosór, 45 bosór. RSO zibá tonzim asé, zibá boi táikke buli hoiyóre, koumor matár mogosor mazé endilla ekkán zinis dhúkai diyé. Honnúa dhúkai diyé? Zune koumoré zulum goijjé dode. Zulum goríyore aziya koumoré kiyót ainné. Ruáingga kempor háizor mazé, Bangladecór háizor mazé gúm niyar. Endilla manúic ókkole añárar koum, zibá obuz koum asé, koumoré endilla ekkán knowledge dhúkai diyé, ze knowledge anor harone sámnor mikká zoonnan mustakbolor mazé bicí ki ói zargói. Kiyólla yián óilde ki, bicí báfiyóre goijjé yián, Mog Bormaye. Ruáingaré loi keéngoríyore kéla foribó de yián. Tóile añár hañstú ekkán prosno, Ruáingaré, fura Ruáingar ekkán prosno. Juab onorár hañsé táibo, incáalla. Incáalla. Acá gorí faiyum. RSO walaye 1982 óite dhúkiyóre, bená gorí óite dóriyoré, onoráre Ruáingga kempor mazé, háizor mazé ainné de, eso eçé thúc thác goríyoré endilla honó evidence ókkol onorár hañsé asé kiná? Ó, sual híyan né, sual híyanor juab yala báiyain aññí de félai. Onorá video gán share goríba. Te foijjonto zafan. Aññí galali talali kessú no goijjóm, dahá diyum de muthe. Ite hoitó saádde 1942 ottú lóti RSO tonzim híba baindé, híbaye honó Ruáingaré zulum goijjé né, Ruáingaré Bangladecót zaa foré de endilla ham goijjé né. Ite hoitó saádde. Híte kiyólla goríbo? Ruáingaré Bangla, hítara, hítarar maaré, hítarar zíaindóre, hítarar fuzíain beggúnoré Mogoré de félaiyé. Moge tarár maa bóinor beggúnor fúañti rep goijjé, beggúnor zena goijjé, beggúnor fúañti táikke, hítar maaré táikke, hítar baforé mari félai baade, hítar maar fúañti táikke. Híte bóle cóidir fua. Kuñir moille bóle kuñir cóid tuwa foribó niki? Kuñir moille kuñiroré cóid tuwa foribó niki? Onora, añí onorar hañsé juab saiyán. Uggúa kuñir zodi ke moijjé hoilé lorair mazé beggíya tók cóhid ówa foribó né ki? Hétara beggún Mog loi uggúa. Hétara Mog loi uggúa ói giyé military loi guli maijjé. Gom na maijjé. Kiyólla cóhid óibo óite óite? Hondilla cóhid, cóhid óite ki goré? Ín zane né añára Ruáingga? Cóhid óite ín no. Tóile hé tuáñrar maa, boin, fua, ziyán, zórfan, 10 bosór zottu, 7 bosór zottu beggúnoré Moge Bormaye zena gorí faijjé de tálla, decóttu niyala no foré. Añárar Abu Ammar sáb Arkanottú uçí ARSA tonzim bañdí, añárar maa boinoré zena goittó no der de tálla, aijja añárattú dec sári zagói foijjé de. Acá gorí de hotá yiánor juab fai, tui añárar hañsé juab raikkós de tálla, añí juab di de. Ar ítara koumoré sórasóri guli maijjé de endilla honó 9 Oktoboror age endilla honó itihas asé ki na? Asé. Itihas asé. Itihas tui añáre sinós né? Tui zodi ke añár bidiyó lot faiyós sengóile, tui directly añár loi contact gorí ac. Añí toré itihas lot fai diyum. Añár farar, añár góror dhakor, ARSA-r fuain dhahañdhi goittó giyé de hín tui sairjon dóri félaiye, guli goríre añárar eganar bútottu manúic maijjé. Tui añár loi direct contact goris, tará héndilla thiañlla oral diyé Bangladecóttun, añárattú thiañ no foóñsa hísafe, añár farat zaiyóre, tará héndilla dhahañdhi gorí guli gorí manúic maijjé, tará sairjon dhahañdhi dóri félaiye, ARSA-r fuain sairjon. Añí itihas añí dehá diyum guijjá, tui añár loi contact gorí ac. Añár sombobot añár nozdikor mazé añí honó itihas endilla lot no fai. Tui kiyólla fabi? Ítara boi táikto buli hoiyóre ziyán ekkán onora elzam dor, yián onora bicí búl goron. Ítara boi tákiyóre homaz kom ítara fous toiyari goijjé, koumolla, zatilla. Dhahañt toiyari goijjé de né, fous toiyari goijjé de báiyain? Añí dekí de, dhahañt toiyari goijjé de, koumor zollad toiyari goijjé de. Fous de ki óre? Fous de lorai gorí yare, hó, lorai goijjé de hó. Añárar maa boin loi gorí de niki lorai? Kemon maa boin fúrai félai de niki lorai? Óne? Ki hoós de tui? Onora goniyóre soón goi. Ebbere ze macor mazé tará kela gasot giya háiyore 2012 salor oi thaimor mazé kiccú no accíl. Taráttu hána no accíl, taráttu dhoilla bodhoilla tonkisor mazé fori gil goi. E sular mazé foijjonto tará Arkanor zominottú dawat diyóre alem ulama kissú manúic ókkolore aniyóre training gorí rakkól dil, mac, 2 mac, 2.5 mac, 1 mac, ze zeddúr fare, tará zeddúr cómoi faiye. Toi endilla uggwá partire onora lati maron de, ziníc yián bicí búl goron folla. Kiyá, lati marile kiyólla búl óito? Tará Bangladec, Bormat cánti accíl, Arkan 2012-r age cánti accíl de. Híyala kiyólla Bangladecor mazé dhahañdhi gorí giya training diya foijjé. Arkan hoçé gil de, Arkanor mazé manúic no mare de niki? Héçe kiyólla di kiyólla mare? Tuáñra hí gom manúic óile, tuáñra héçe kiyólla zaiyóre training no dógoi, tuáñra Bangladecot ki? Bangladecot mazé ki tuáñrar bafdadine zaga niki Bangladecot? Bangla hotár fúañti miya miya hotá hoó de beça. Ar ki hoó? Aijja onora fottekkan zagar mazé zaiyóre onora ki goijjón? Búl goijjón. Búl goron onora. Há, añára búl gorí. Zaga zaga aijjó foijjonto onora búl goron. Aijjó foijjonto onora gúmottú no uçón. Seto niti. Toi ziníc yiánor buzá foribo, eçé hone kélar de yián. ARSA, Islami Mahaz, e ar dhukile Arkanor zominor mazé ki hoó de tará añce aró. Kintu ARSA hoile motto aijjó foijjonto atonko. Kiyólla? Há, no ki? ARSA, ARA, Islami Mahaz goríle Bormaye no háñcibo ki, tará dhoora de Moge, tará maribo de. ARSA-r kintu fundur fuain. Hétara bók gorí maa boin lagai de félai, ítara loi uggúa ói zagói. Aijjó tuáñra uggúa óiyore ham goródde Mog loi military loiyóre. Tuáñrar kiyólla ítara get no dhoraito, tuáñrar lage gom no óito, tuáñra zaile moto tuáñra eçe maa boin de félo, lagai de félo, ítara lairi. ARSA-r mair hóraf. ARSA-r mair hóraf, mair hóraf de na beça. Hakikotor uore tarare dóngco goríbolla dhoilla bodhoilla party ókkol uththíl. Hatta ki Mog Bormot do Moge zaiyóre maijjíl ítarare, kintu ki tará ki gorí no fare? Joylaf gorí no fare. ARSA yó de tarare aró tin dobol gorí mari giyé, endilla itihas añár hañsé asé. Hó dahá. Hó dahá. 1982-ottú cúru gorí aziya 2025-or mazé aiyé fán, ARSA yó uggúa Mogor kuñir maijjé, Bormar kuñir maijjé, Bormar uggúa cóorore lati maijjé, uggúa dahá sai, tor itihasor mazé tui añár loi contract gorí ac, añí tor lombor no di. Tui añár loi contract gorí ai, tui añáre dahá, ARSA yó uggúa honódin bouddó dóro mane de Mog Borma inor uggúa cóorore lati maijjé, yátoba kuñirore guli maijjé, kuñirore suri maijjé. Ekkán tui itihas, ekkán dahá muthé, tuáñrar hát guci lota cóorore de maijjé né, tor bafore mari félai honnó ni. Hó, tuáñra Mogore maijjé de ekkán dahá diyé añáre. Endilla uggúa party re. Onora Ze party uwá onorár faida baade onorár hóti no goré. Há, faida goijjé. Tóile one sinta gorón, onora Arkanor zominottú hon party uwá Rohingya kemfor mazé onora ainné? Hon party uwá yaba tabletor bebsa gorér? Ba hon party uwá hondilla gorér, onorár hañsé beggín tuáñra be gorér deri. Kintu onoráre ótote matát át bulai di diyóre, át bulai di diyóre, ziyán ekkán goríbolla sair, yíanor mazé borbadi sára onora faida hásil gorí no faribán, no faribán. Tóile ar koumottú soceton ówa foribó. Fottek górottú 12-14 lak manúic aijja Rohingya kemfor mazé asé. Tóile ettú fottek górottú ki gorón onora? Nojuwan ókkol bair gorí diyóre, training no fair ókkol loiyóre, training no fair ókkol loiyóre, poripurno bábe kibábe luwa foredde, bosór, 2 bosóror bútore endilla ekkán target gorón. Ar target cúdu ekkán bosór. Ítarattú boro boro field ókkol asé. Tóile zaga yíanor mazé zaiyóre onora ki gorón? Ó beça, toré, tui, toré guru sudi beye niki, toré tui háiyo mar niki? 1942ttú aijja 55 bosór óiye noni? 1942ttú aijja 2050 foijjonto. Ó, tuáñra uggúa kuñr, kuñr mari no faro, tuáñra training de ki bal háñjjo de? Ó, tuáñra ar usur fuain de, Ruáingalla ba Ruáingar bal háñjjo de nai hoidde añí. Tuáñra ki goijjó de? Tuáñra ki goijjó de? Aró ki goríba de? Aró 2 bosór añárar maa boinándore sudibolla, añárar maa boinándore fiçóre uçíbolla niki tuáñra aró fuain diya foredde? Ó bolot gurur fua, bolot gurur, galali no goijjum hoi galali gora foredde de. Tui ki hoós? Aró ken fuain? Aró aijjó ken ar summa de fuain? Fuain diye de hínor hóbor hoó. Tuáñra ki goijjó de? Tui hoódde noni añára to 40 bosór, 45 bosór óiye, ARSA hoódde hínottún. ARSA yar age 45 bosór man, Mogor bal hári no fare, yala motto 2 bosór mat, añárar maa boinándore abba sudabolla niki? Bolot guru. Hotáre cúndor gorí hoó. Aró mumike ki hoó sa? Onora zaiyóre soón, zará endilla elzam ókkol don, onora zaiyóre soón, zedukkún alem ulama ókkol asón, doktor, muhaddes, boro boro elomdar ókkol, tará yar bútore zaiyóre soón, ere beraito soón onora, hom az hom no faille. Tarfore onora mittá elzam hoóde ziníc yián no diyon. Koumolla. Beraito zar uore beça, héndilla añárar manúic, exact hér tuáñra dhá zai saiyé. Tui buzó, tui hoi no faros falla. Hoçé tui giya ma, Turkir ma zaiyóre tui ere kuthar ma gunza tui ebbe, tui petition e de niki tui? Añárar exact manúic giyé tuáñrar dhair mazé. Zai, bañdí, bañdí, bañdí ere, bañdá manúic sai aiccé de, bañdá manúic. Tuáñra hoddúr power ola de, hoddúr powerful óiye de, tuáñra Ruáingalla ham hoddúr goríba de, iín beggún zani aiccé. Nam forotte añáre tui zugazug goillé añáre nam hoói diyum hone hone gil diyan. Hare hare loi gil diyan. Añárar manúic honnúa honnúa tuáñrar ARSA sáti gil de hín fílor mazé, toré añí ezza biccó hoiyum, tui añáre zugazug gorí aic. Ó ma, saito saito giyé. Bout boro hótiyar. Aijja onora mittá elzam di diyóre onora nizora nize, nizor théngor mazé ki maijjón de, onora kuril maijjón de. Fura duniyai théngi mater de Ruáingalla ekkán sul foriman foijjonto kissú loit faijjé né? No fare. Uitará Arkanor zominot golibo, goille buli hoiyóre thus thas giyar mazé bicí tui itarar bóbiccot lot fai diyan hoçé, bac baganor mazé zaiyóre hondilla guli marani. Yián ekkán jihad niki? Ere uggúa kuñir oddo nai, uggúa mucá oddo nai, ere zaga yiánor mazé. Onorar mogos ká endilla dulai gorí felaiyé. Onorar mogos endilla dulai ki óigiyoi, Allahu alam. Onorar kiyór mohór maijjé? Ótolla báiyain, honíkkar hañsé bedabed no goríyore ehón ze party goríba gorógoi. Kintu zattú field asé, tar fieldot zaiyóre, onorar fuaindóre, training ógera ókkol loiyóre poripunno bábe uggúa mujahid, mordo mujahid toiri gorón. Hotá yián hoóidde añí, ó beça, toré keéngorí buzaitam? Ó field hoçé, tor hotá ó buli zaibó, ruza mac to, hotá no hoóidde. Math yiánor mazé zaito né? Ó nizor decór mazé tuáñra muçé ekkán táhoror tolafán math banó na. ARSA ógguwa, ARA ógguwa, Islami Mahaz ógguwa, ze honó uggúa tonzime. Tuáñra Arkanor bútore zai, táhoror hétor ekkán math banó. Añí nize zaiyum, añí nize social mediar mazé añí hoóidde, añí nize zaiyum. Tuáñra Arkanor mazé zodi ki endilla math banai training di farer hoilé, incáallah, Allar rahámot loi, Allar bol loi hoóidde, añí nize zaiyum jihad goríbolla. Añí zaiyum hoóidde. Tuáñra math bana sai, tuáñrar giyar zagar mazé, ó bazi ól. Galali de, ruzar mazé galali gorí no fare to, ere galali añí zai ruza tuza no óibo. Tui ki hoós de? Bangladecór mazé training dibálla fuain dito. Aró ken hoós tui, ki hoós? Noóile onorár fuaindóre thiañ di diyóre bibinno party ókkol Arkanor zominot dhúkai dibo, tará untí faida hásil goríbo, Mog Bormattú rasta thík gorí rakíbo tará bebsá banijjolla. Ín onoráttu buzá foribó. Ín onorá nobuzón de ótolla aijja añárar koum endilla borbadir mazé fori giyé de. Aijja onorár fuaindóre dhoilla bodhoilla giyé ókkol diyóre Arkanor zominot dhúkai dibo, onorár fuain firi aiccé né? Firi no aiyé. Kiyólla? Tarár bútore poripurno ziyán jihador giya asé, kibábe fight gora foribó de, hon giyar uore fight goille ziti faribó de yián, wafes añárar nojuwan ókkol Arkanor zominot firit faribó de yián, añárar musolman ókkol firit faribó de yián, mosjidor tala kúlit faribó de yián, endilla ekkán poripurno taráttu nai party ar zonottú. Tóile ze party óttu zinis yián asé, ítarar hañsé buzó, ítarar hañsé zaiyóre hañdó, añáráre training do, añáráre poripurno training diyóre añáráre uggwá juggota ola manúic banai do hoiyóre, tarár hañsé mojbur goró na onorá. Oh, mojbur gorá foredde beça. Aijja 50 bosór manzor mazé tuáñra kessú gorí no faró. Tuáñra amode training di ki goríbo de, tui añáre yián buzás ekkána gorí. Training di larái goitto zaibo de né, ki goríbo de? Náki fuaindóre Bangladecór mazé training di diyóre, hattus guli goli hañçi goríbo de, ki goríbo de, ekká buzás añáráre. Aró abba training dito hoódde añárar maa boinor fiçóre uçíbolla. Ó, tuáñrar aró suror mazé abbar manúic goilto. Ín bolot gulói golibo deri. Tui hóbor nosós, Bangladecór kemor mazé manúic hoikká bari hoçé zar ki gorér, ín nosós. Kiyólla aró sur dawot dodde. Ó biyakkolor fua biyakkol. Tor baf mori giyé hóbor ma kuñur mora fán. Há, za hoó de cóhid óiye de, ki bal cóhid óiye de. Cóhid óiye de ki sene na tui? Bolot guru. Aró ki hoó fúni sa. Fura duniya gattú guzorit faribó de. Ek ek activities ókkol bibinno dóron ham gorit faribó de. Kintu main zagar mazé zaiyóre onorá successful no óiban. Añára successful no óiyum. Kiyólla? Arkanor zomin hoó de yián mazé rokto kúzer. Asól blood hoó de yián kúzer. Zodi mosjidore tala maijjé de yián zodi kúlto mone hoó de óile, zo, field or mazé training dibolla zo. Zodi onorár maa boin ókkole añárar Ó barbar to hotá emikká zogga hotá ukké line oi aite tui enkó is noniya. Arkane lo mager, right? Sóiyi hotá hoiyós. Arkane lo mager de. Lo no dile dec azad no de. Lo di dec azad gorá fore de. Te ammo to fil ot zo. Fil tor mar giyas zato niki? Fil, fil bal fil. Bangladecór mazé ki fil? Ó fil Arkanot bana asé na? Arkanor mazé fil bana, añí nize zaiyum, hín hoiddé añí, añí nize zaiyum de. Ói, Arkanor lo mager de, añí nize lo dóiya toiyar así de. Añí zaiyum de, Arkanor mazé larái goríbolla. Tuáñra Arkanor mazé héndilla mat bano training dibolla. Añí zaiyum larái goríbolla tuáñrar fúañti. ARSA r fúañti no. Añí ekzon ARSA supporter. Añí ARSA r fúañti zaiyum de no. Tuáñra ARSA zodi ki héndilla Bormar mazé zai training dibolla mat banaiba ze Arkanor mazé hín goille, incállah añí hoiddé añí zaiyum. Ar mumikká ki hoór fúni sai. Maa boin ókkol rape zena goijjé de inor bodola loito mone hoó tóile. Tóile zaráttu field asé, taráttu training ókkol, wagaira ókkol loiyóre prostut ó. Field hoçé asé de? Bangladecót no. Ze Bormat bana Bormai añárar zulum goríyore, nijjaton nifiron goríyore, añárar decóttu añárare bair gorí diyóre, aijja Bangladecór mazé gúnniyat de, Háizor mazé gúnniyat de, inor bodola loito mone hoó tóile, zaráttu mat asé, field asé, training wagaira ókkol loibolla 5-6 mac zaiyóre, 1 bosór zaiyóre duñri aiyón goi. Tóile onora mukammel óiyore Arkanor zominot dhúkonor sáte sáte ítara tó sári dite age foribo, incállah. Ótolla bái ókkol, Romzanul Mubarok aigiyói, cómore ar beci cómoi añára nosto gorí félaiyi. قطر على قطر إذا اتفقت، نهر على نهر إذا اجتمعت بحر. Time and tide wait for none. Cómoi hoó de yián honikka lofokka no gore. Beci lomba time añárattu giyé goi. Zará Arkanor zominor mazé Arkan loi dibo buli hoiyóre, bóliyóre, aijja 8 bosór, 9 bosór guzori zargói. Ítara ekkán kissú ar loi faijjé né? Tuáñra ki gorí faijjó? Ítara 8-9 bosór fán kissú loi no fare de háñsa Mog mora rasta rasta gorí faijjé. Tuáñra 55 bosór fán har bal hári faijjó, Mogor bal hári faijjó, yián dahá do. Hítara 8 bosór ma ki gorí faijjó enkor? Tuáñra 55 bosór ma ki gorí faijjó? Incállah kissú time entezar goró. 20 bosóror bútore zodi ki dec azad no óile, añára ARSA supporter no goijjum. 20 bosóror bútore Ruáingar, Arkan Ruáingar ówa foribó. Yián añí hotá didde. Fúni sa. Fare. E hotálla, kiyólla loi no fare? Ítarattú duwá tinna thus thas gorí din loi reke Arkan loi faribó na? Honodino no faribó. Arkan hontú loi faribó? Beggún ettefakor tebilot aiyóre, Poripunno bábe añáráttu mujahidor ziyán giya asé, Allar rastar mazé jihad goróde ziyán kuwot asé, yían loi, training wagaira ókkol loiyóre, sámnor mustakbolor mazé añáráttu keéngorí za foredde, yían zodi goríyóre zadde óile, Arkanoré lot faiba, Arkanor kúcbu faiba, cúnar Arkan hoóde yíanoré lot faiba. Bái, añáráttun tuáñralloi ettefak áte áte mila no foribó, ek tebilot boá no foribó, tuáñra bal beça. Ruáingar uggúa kuñir asé dé, rastar kuñir, rastar kuñir loiyóre, añára loiyóre ettefak gorí ham goillé dec azad gorí faribó. Tuáñralloi ettefak óiye goillé koum fúrai felaibó. Héddur. Tuáñralloi ki ettefak? Ettefak beci sailam. Giyóde bosóror 12 masor 25 taríkot zenne ettefakor abas dilam, añára beci abas dilam. Añára abas ín ar no diyum. Abas ín bon gorí felaiyí. Tuáñralloi ettefak ówa no foribó, tuáñra ettefak goró, assalamu alaikum. Buzí faijjó né? Aró fúni zom. En ókkol cómoi beci deri ói giyói. Beci deri ói giyói, ói. Aijja Ruáingga kemfor mazé bibinno dóronor kraim ókkolor mazé fori giyói. Bái, añí onorár hañsé ekkán añár fokkóttu advice diyum añí. De, fúni. Onorá beci drutor sáte cómoire loss no goríyore, endilla añcthuán bossór onorá nosto gorí felaiyón. Fansíke tháar mazé gaza wagaira ókkol manúicoré zulum gorár mazé. Ínoré Allar hañsé touba goríyore Romzan macor mazé ki gorón onorá? Ói zaga yíanor mazé zaiyóre training wagaira ókkol loon goi. Tor baf zennúa mori giyé horuwa, kuñir mora mora fán, híte háil dóibo dé gaza. Híte gaza hái moijjé dé. Kiyólla yar mujahid asé dé híne 8 bosór fán gaza háire boro dito. Ke, tinni hattú loi to? Ó tinni tuáñr bafe hoborottú aiyé to tinni Ataullah sábottú Abu Ammar Jununittú loi foribo tinni. Tinninor bal sinóde tui. Tui tinninor bal sinóde, ki sinóde tui? Tinnin hoilé ki buzóde tinnin mani ki? Tinnin mani sidden sikeng. Híin tinnin mani mure guli dóille noóibo. Sikeng buza foribo. Tuáñra sikeng nobuzó tóile Arkan ma gori no faró de. Kiyólla Ataullah hoó de Abu Ammar Jununi. Ho bosór óiye? 8 bosór tui nize muk gor, 8 bosór, 9 bosór honnó niya. Arkanottú bar gorí no fare de kiyólla. Arkanor bútore táki fare de ibáre hoó de singho. Buzí faijjó né? Ruáingga tiger híba. Aró mumikká za. Party íba yá onorálla doroza kúli raikké. Ó, ma bóin, ma bóin zana goríbolla. Sob somoi hámica doroza kúli raikké. Lobbaik, añí tuáñrare toiri gorí dim hoiyóre. Ótolla cómoire bái ain ókkol nosto no goríyore, beci drutor sáte asiyánore goró bái ain. Arkan añárar, añárar Arkane hádir. Añárar koborostanor mazé tará dhoilla bodhoilla ókkol goródde endilla uddá asé. Tarár koborottú añárar musolman ókkol zun koborbaci ói giyé, tará yó añárálla, añárar ikká entezar gorér, wait gorér, bibinno azab ókkol solodde. Añárar koborot uore Mog bagi ókkolor, Mog government ókkolor, foñsa Mogor théng foredde, ítara yían loi bóli beci ocánti gorér koboror mazé, tarár ruh beci hañder. E hotálla bái ain, fottekkán bodola loibolla bóli óre, añáráttu ehón sorboprotom training loon nan. Foroza ain ói giyé ehón. 4000 tiañ, 5000 tiañ longi, gensi, yíanolla bóli óre onorá bibinno zoilla bodoilla zagar mazé onorá no dóijjon. Nizor zibonnáre dóngco no goijjon. Ze zibon, ze zibonná loiyóre Arkanor zobinot zai cóhid óile onorá cóhidor morjada faiban. Ekká mor murubbi ókkol, mor báiyain ókkol, video beci lamba ói zargói, ar no fúno, beca beci cúkuriya, onorá zodi ki eddúr foijjonto fúni aiccó de óile, ítare hoilé bolod gorur hoiyé fán, íta uggúa bolod gorur fua, ítar baf kafer mora fán, kuñur rassar fol kuñur mora fán maijjé de, ítar baforé fol kuñur mora fán maijjé de. Bormaye. Tóile ítara bóle jahad, ítara bóle jahad sine, ítara bóle training-or math banaiye, hín hoçé? Math zagat, math tañhoror tole. Hoçé? Nizor decór mazé zetákkal foijjonto math banai no faro, etákkal foijjonto tuáñra añára math banaiyí, math banaiyum, training dogái, en hoibá beakkolor fuain ól. Acá gorí de buzí faijjó. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boinain, hotár lamba ói giyé, hotá kessú bec kom óile Romzan mac háile maf gorí diyo, onoráttu maf sai. Añár hotár eddúr mazé fúrai dir. Hás gorí añár hóbor sóiya ar fúnaiya onorá beggúnoré dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Romzan mubarek.